Haino hai lahar patimung patika Assam Agartala National Highway lamao. Swrangsalo khungsa Bolero malkhung bai freezer van malkhung thuthai laio. Patimung Telemura thanao khobjak Santi Nagarni Boromura cafeteria ni bwskango. A salni dipor jorao Boromura cafeteria ni bwskango Mungia thanani khungsa malkhung Khowai ni simi Mungia kami phirokma jorao khungsa Bolero malkhung bai thuthai laio. Patimungo freezer malkhungni khoroknwi TSR sengkrak rok bai khoroksa police sebok sak derakha. Sak deranai rok wngkha Manindra Debbarma, Bodli Debbarma tei Sudan Mojumdar. Teliamura ক্যাফেটেরিয়ার সামনে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, একটা বোলেরো গাড়ির সঙ্গে একটা টিএসআর এর কয়েদির ভ্যান বাড়ি খাইছে, মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে। ওই কয়েদির ভ্যান থেকে আমরা তিনজন লোক আহত হয়েছে, তাদের নিয়ে তেলিয়ামুড়া হসপিটালে নিয়ে এসেছি। নাম কি তার? তিনজনের নাম হয়েছে, একজনের নাম হচ্ছে মনীন্দ্র দেববর্মা, 36 বছর, আর একজন বুদ্ধি দেববর্মা, 38 বছর, আর একজন হচ্ছে সুধন মজুমদার, 56 বছর।